Déwa Ratu Agung, Déwa Ratu Agung. Angob saja angob. Titiang antenan kawéntenan jagat iriki. Tan amat-amat, tan amat-amat. Liang idep déwék buka jani. Suka wirya idepan déwék buka jani. Sané cendrané. Ri sesukat déwék. Nyaraka nyapada dini di jagat Karang Kepatihan. Pamegasné. Ada né dini di jagat Kediri Raja. Tuh, ning ngranayang déwék liang. Déwa Ratu Agung. Galang masih bena guminé. Santai dumun. Penontonnya aja telu. Nah, sing éngkén liu penontonné ajak, bedik penontonné, yang penting iraga tetep semangat. Semangat ngayah iriki. Rikalané ngida Betara tedun kabéh, iriki ring Pura Dalem sih gitu. Pamekasné titiang dini mamarekang ngiring para patih sami, Déwa Ratu Agung. Yén indik kawibawan dané, kadi kadarman dané, kadi rasa kéweh ban titiang ngaliang saih. Ida Darma kén i banyak, kita masih i banyak, subakti masih kén i para patih makejang sing itu. Aduh, tunggu titiang ngemel-mel. Ngelah adi madan kartala jeg sing nyak, dan bangun ngemalunin apa? Tut? Cang beli, cang beli. Tingalin tolih, tolih, Tut. Kadi rasa matan ainé suba najag ngudang cai nu kali jani pules, Tut. Nén malu beli cang nu masaput. Né jag dingeh cang jag asané sing ada nang poncrét apa ngomong beli. Kéné masan dingin-dingin, masan ujan. Nah, kangguang, Dut. Yang penting iraga subakti mani madan ngayah, Dut. Nah, nah, beli, jantos alu beli. Kali jani cai manu masih masaput. Ija lana cing anggur, Dut. Biasa beli. Nak teruna ijo né beli klepak-klepek. Klepak-klepek kayak gitu. Itu biasa zaman jani beli alah kunang-kunang. Kéngkén kunang-kunang? Dini ngendih, ditu ngendih. Jani jaman HP Android apa adané to, Beli? Béh. Yén cai bang ané kéto-kéto jeg marenan mantet, Tut. Nah, dabdaban malu ayah-ayahan cainé naik ke didi aja kau nutur ini. Pesuang-pesuang gendingan cainé. Matiti lan laksana. Béh, Déwa Ratu Agung. Saja, saja buka gending cainé, Tut. Saja buka tutur cainé. Yén iraga matiti, banan malaksanané becik. Nah, praya nyaman tepuk cai, Tut. Nah, lautan. Ama pangancan. Iya, suba bener. Darmané ada cai titi. Déwa Ratu Agung. Lan mula kenyem cainé, Tut. Sing rugi dua lah kurenan, Nyai. Tuh, beli ngorang kéto, beli ojo besik orang. Oh, besik? Nah, lautan. Béh, cang maro beli demen kena ngayah beli. Ané ngranayang demen? Maro tuni krama istriné beli. Éngkén to? Raosang cang. Bang sing penontoné melo kangin telu. Melo kauh dua. Nah. Jani nyak empal. Yén banyak kéné sregep. Penontoné raga ngayah demen kéto. Bener san to beli melestariang adané. Ané madan seni budaya sih kéto. Saja san to beli nu di jeroan krama istri PKK né jitné mané magendul-magendul beli. Ngiring semeton sané wénten ring jeroan. Yén sing kejaba né pasti mimpi yang indah tapi ada yang buruknya beli. Oh, gitu. Ingetang san to beli. Yang pasti kejaba ngrereh genah melo kangin beli. Iya, cai bang penonton jeg gedé. Woi, pasti jelas sing ayah. Wéh, saya kelemah. Terus jani gedé bagian cai sing to. Saja san. Nah, lautan. Amat. Nah, lén, lén, lén. Kenyemen, Dok, kenyemen. Kanggoang beli. Amonto ayah-ayahan cangé. Nah, tuh, yang penting tulus cai ngayah, pedemen beli. Adi sing teka né jet gedé to, Dok? Nah, lalu bin 3 menit duang jak beteko beli. Oh, gitu. Nanti bin 3 menit sih itu. Angkihan cangé nu. Eh, nyancan meteng-metengan, nyancan liunan penonton, Dok. Nah, yén ada penonton demen pengayah sih itu. Toh, toh, toh. Jero mangku rauh, toh, toh. Niki jero mangku, niki, niki. Niki ring ajeng jero niki, niki. Oh, malu ukut beli. Aduh. Iya, mbok jero mangkuné nonton sih demen itu. Ah, ya demen kia, tiang jag ngén juga kasar nyak nonton. Jag pasti jag lega tiang. Oh, malu telun tiang masuntik. Pokokan, tolong angé, Bu. Ya. Énggal ba cai, Dot. Aduh. Iya, mbok kéné. Pesu penyakit cainé juga énggal ba cai. Uli selat tukad dadua né. Antara cekeng, bungkuan penglipuran to tukang solingé to mana bagus kéto tunan jenengé tepuk bodo cang beli. Jani apa bagus itu? Oh, nang magagapan lolah kunyit mai, panggedénan dek bayu penasaré. Aduh, kéné ngelah nanang. Cara payah di abingé. Né bocang demené beli melestarikan kesenian Baliné pamekasé di jagat bungkuan sing kéto beli. Saja, Tut. Iya saja, yén buka tutur cainé saja. Tapi pragina bungkuané apa cara lilin, Tut? Kéngkén cara liliné to, Bli? Memedik-medikan. Patuh masih, Bli. Cang urusan penabuhé kéto masih. Nyenik-nyenikang tekané. Uléngné penasar mijil dua ampok, jani wampok. Ngirit jani. Kang Wang, apa pipis sing ada gong beli bupur sing tawang cang to, Bli. To tingalin, Bli. Jagat bungkuané sing, Dok. Tingalin. Tukang pentuké giginé dué ngenah putih. Oh, aman tumu. Bin 1 tahun mirib kéngkén, Bli. Sing ada ngenah. Sing ada ngenah. Né bocang demené melestarikan ané kéné-kéné. Tiang nunas. Ya mula dados uling mara TK apa aja nabuh. Pamekeluhan aja sih itu. Benar, bo tingkat SD di sekolah ada kegiatan. Oh, apa adané, seni gitu. Seni. Jeg milu ditu di kegiatan seni. Kuliah iraga di adat melajah di sekolah badak nawang dang ding dong dong ngalih kejuaraan di sekolah iraga inget muncul bah. Bekelenang maan boy raga. Apa adané? Nama di sekolah itu. Benar, Dut. Sakéwala sing, Dut. Aja to, Bli. Iya, nah, liang sing itu. Uli PKK. Tunisa ya beli seledat-seledat sing itu. Aja, Bli. Gumi bungkuané mula saja landuk. Adi mapan cangé orang, Bli. Bah. Saya babawan cainé madan landuk. Oh, nak kesilen do tutur. Aduh, kok pedinguang cang to, Bli. Nah, nah, lanjut, lanjut. PKK pakaian berseragam. Seragam. Oi. Jeg gelangné bek, kalungné lah bek. To ning ranang landuk, Dut. Oh. Asané jeg sukses kan gumi bungkuané. Kangul bek. Woi. Pakai salon. Woi. Cang telu ningalin PKK-né masanggul. Sebelah apa wedang periksa cang. Eh, tawang li. Hah? Inggih sanggul sik. Gitu? Jagotné né belingsir sik. Gitu? Oh, to. Beto bemperé bemper sanggul. Misi bemper sanggul sih to. Oh. Nah, nah kéné to, Dut. Ngidang sih to. Cara beli langsung ngidang, mayasen. Kangguang ya kéngkén nah gitu sih to. Ayan beli sing dadi nisto kéto. Sing nisto, Dut. Bulan yo sing nyak semén dén ada pesak bejak. Wéh. Iya, to sing nyak, Dut. Ya, yang ngaé pang kurenan beliné ngaé pang jete katosan deh. Seméné to ini corang ya. Dan ini orang masang ya kalah kirik ini berjalannya. Oh, aé. Wéh, Bas ijo to, kéto. Ah, cang, anginé kéto. Yén cai lén nolihné salah jet sih itu. Hobi berarti cai nolih jet. Hobi gigis. Oh, ditu saut tinggal. Ditu jani ada wijil. Tuh, tapi sayangnya ada kena dadi wijil, tapi yén dadi wijil nyanan ke luar, sing ngidang wijilin. Sing bersembunyi sih itu. Oh, gitu. Nah, tahun depan tes semuanya. Ya. Pang taén tampil di depan, pang suud dadi penonton. Ayo. Tukang kendangé giginé duwé kejengit. Bah, saja tiang mara inget, untung penontoné mangéngkén di depan sepatuné kéné, bah, nguyang mik. Jani cobakin tes, jani tes. Li, ayo nama gending. Pang sing kocol di toko sepatuné, boy. Adi. Jani cobakin. Ah, jani cang ngeband, cang musik. Ané aluh-aluh, cang soalnya sing tawang magending. Merapa-apa kalau request kan, pesuang. Silakan. Ah, PKK napi? Baik. Ah, duet. Sing tawang magending. Yang duet sih duet, yang kedua nah. Ah, cocok. Ayo. Kémon, kémon duet sama. Beli titiangé. Ané bagus kinjing. Ah, enggak dia selang miké siki nggih. Ah, sound system ada. Selang miké siki, mik ané gedé tadi, gedé-gedé kéné to. Do mik ané jentek pocong ucil. Mik ané gedé. Yén ané gedé sama PKK kan ada mana itu? Kadé lajang pocong. Beli nak bang abang mik, adi bén bang mik. Né PKK bang mik kan nembang. Bén duwé sajak PKK né sediang mik besik. Ada PKK né magending sik. Pasti bisa. Musikné kang wang, musik gong tuk, tuk, tuk. Sing tuk, entuk, entuk, entuk. Oh. Teng, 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 teng. Teng, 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 teng. Apa? Teng, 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 teng. Cis. Kang wang. Apa kalau cis, kecil cis? Cis. Teng, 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 teng. Drum, drum. Teng, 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 cis. Cik, cik, cik. Terus, tuk, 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 tuk. Ah. Adi alat tajang. Kaon, bon kaon. Penyepok, penyepok. Hei, hei, hei. Ah, sing isi musik, sing ngidang karen bong liwa di toko sepatu to. Adi, gitu to, kan, tinggal tahu. Adi, adi, ini bener tinggal cai itu. Nah, coba, coba. Tes vokal. Vokal. Lagu apa nih, Beli? Sayang, sayang Adi. Beli sayang Adi, oh, beli Adi sayang. Sayang beli sih itu. Pang terus sayang lah. Oh, iya, iya. Yang beli kan sayang sih bertepuk sebelah tangan kan. Lain, lain. Ah, beli ada kena ngemaduang. Ada nyak. Oh, dadi ya, bok itu ada nyak. Dadi beli sayang Adi, dadi gendingan judulnya. Ayo, ayo. Yang tolong. Apa gendingan request? Wah. Oh, bangkong sama gula. Tawang beli bangkong sama gula. Sisa ngedén-ngedénan bangkong sama gula. Dangap-dangap menék, tawang beli. Dan aliang luh-luh PKK. Nah, ini tawang, ini tawang, alu pengéngélan makelo ngantiang kéngkén, ya pokalé. Pesu-pesu. Bas liu beli nawang gending, Dot. Tanikan pesuap tuh mau kada beli bingung. Malu ini tukang pentukian ini gending tuh. Apa nih? Apa kan pesuang? Sing tawang lagu Bali, miong-miong ada. Begending. Tang kalau do bakal nguyang mic jadi tangtang. Beli bingung, beli. Apa kalau gendingan? Nah, peselang, peselang. Request, request, request. Gong, ada musik, Gong? Gong, Gong, musik, Gong. Jaga karaoke kelemah kelawan jani. Bocor karaoke. Ayo, dah, ayo. Ayo, gas. Rahayunya kalau nganten, ada bulan jani nganten kegendingan Rahayu loh. Gong, musik, Gong. Gong, ayo, Gong. Gong. Lanjut. Siap nih. Mic-nya belemet, cina apa? Ah, Gong Galih tawang gendingan Gong Galih, ané pokoknya kuplik-kuplik dong tawang. Gong Galih. Oh, iya, iya, iya. Kasar pokoknya kuplak kaplek, apa itu kuplak kaplek, kita pokoknya kuplak kaplek. Itu gendingan nih. Iya, itu sing Gong Galih, yang Gong Galih betlah, bongné tahu ke bongné lupa betlah. Oh, bener. Dia ben 2 menit, kita tang-tang, oh, ben tempat apa? Tuh, Pak Buah, mana tukang pencuri gigi ini putih, oh. Jangi, jangi, sang, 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 jangi, seriang. Langsing layang bungane munggat kabeh. Nah, adi kelawang lah ngono, Dat. Borang cang sing tawang magending. Tuni kan beli ané nangtang pun abuhé. Request, request apa kadén, terus tuh wéso sing ada gendingan masih sing ada. Aduh. Nah, coba ké ngebesik. Adi sayang beli, beli sayang adi. Cang dosan gendingané tuh. Ané kéngkén tuh. Adi beli sayang. Nah, Ci Wali ini ya. Gedé banget cainé tuh penonton peteka. Oh, si sajan, malu. Sajan. Beli sayang adi. Wah, ada dua kan ada tuh. Beli sayang adi, adi sayang beli sih itu. Tuh judulnya ya nih beli ngelanjutang ya nih. Aduh, aduh, aduh. kanggo gamelan, apa namanya? Ini gamelan seken arannya. Seken apa? Ngaku gén beli kalah. Anu malu. Sing kéto kayang nyanan, kayang bé mani beli kuwi karo. Mani beli liwat iki takon niku kadang. Ini beli anu. Iya, jani né nyebut kéné, gongé sih ada. Berarti nak pesekan, udah serius. Ayo beli. Ada, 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 stop. Bangsa makelo damuan. Ayo beli. Alasan bangsa nyak magending sih gitu. Dut. Cang beli. Pamekasné jani, Dut. Beli ngajak cai dini sih gitu. Ayo beli. Memarekan dini di Karang Kepatihan. Ngiringan Gusti Patih. Ngiring. Sami. Ngajak para patih sami sih gitu. Ayo beli. Nah, ini nih, Dut. Pang cai nawang gitu. Ini nak ada mabuat pesan. Ini ada nih madan Swala Patra beli nih apa? Atur ten Gusti Patih, Patih sami. Nah. Né jani pang sing ngelah kasar, lan jani tangkilin. Gusti Patih, Dut. Masuk déwék, otang jalan deh. Pang sing sangkaning beli ngajak cai dini. Rereh kawibawan dané. Kawibawan dané. Nah, aliang-aliang déwék cainé, tongos, Dut. Oh, inggih, mamitan lugra titiang, mamitan lugra titiang. Titiang parekané Ratu. Titiang sareng adin titiang I Kartala sampun wénten iriki ring ajeng linggih Ratu. Durus, durus I Ratu medal. Sayuwakti Gusti Patih. Sakadi atur pelin titiangé. Durus, durus mau medal Gusti Patih. Titiang sampun siaga natah saka medal Gusti Patih. Durus, durus. Gendingin, Dut. Sang Surya Chandra sampun amacing. Oh, inggih, inggih, Ratu, Ratu Gusti Patih. Durus, durus, I Ratu medal, santukan Sang Hyang Baskara Dipati sampun sané mangelengkar gunung, durus, durus Ratu medal. Yan ngawrat darmané patut ageng. Pirengang, pirengang dané, Dut. Prajani galang, prajani galang jagaté. Yan suba ngisiang gumi. Ngaji gumi. Yan suba dané ngisiang gumi malaksana becik. Sinah panjak makejang, makejang. Subakti kan. Di panjak, Li. Benar, Dut. Lautan alat. Panjak. Oh, cilakaning ulun makep. Inggih titiang, Ratu. Adelang, adelang sira mijil Patih Madri Kaya. Durus, durus. Titiang panjak sampun siaga. Natak minakadi sapamedal Palungguh Cokor Ratu. Oh, cilakaning ulun makep. Inggih titiang, Ratu. Yaning ulun alungguh maring kandang sawar. Dot. Ali. Iya, dengan, yén aliang cai, Dot. Dané ring swarga. Iya. Beneh, beneh yén aliang ring swarga, nggih. Iya, nanti tiang Palungguh Cokor Ratu irika ring swarga. Kalau gitu. Sang Hyang Betara Indra mapalemahan ring Palungguh Cokor Ratu. Duh, cilakaning ulun makep. Inggih titiang. Yaning ulun alungguh maring kanan. Iya, titiang, titiang. Iya, dengan titiang Palungguh Cokor Ratu irika ring gunung. Satmaka Sang Hyang Surya. Sané prasida nyunarin jagat. Ayo, Wak. Patih, bangga, bangga, titiang ngantenang, coba medal. Patih, ayo, terus. Ayo, kita amuji. Boya titiang. Ora ngacung-ngacung. Ngacung-ngacung. Sayuwakti, sayuwakti pisan. Duh, cilakaning ulun makep. Ayo, titiang. Ayo, kita kawingking, kawingking. Hah? Inggih, yang ni. Bangunan, bangunan déwék ini, Dot. Iringan, iringan, itu mati jingak, Dot. Oh. Jani. Dingehan baos dané né, Tut. Liang Gargita manah dané né buka jani, Tut. Menapi Irasa bisa suka tinulun. Mati patih maring kanangké. Déwa Ratu Agung, Tut. Ané kén ngranayang liang sih. Bener, nih. Ini suka dané dados tedung jagat, iriki ring jagat Kediri Raja. Di pamekasné di Karang Kepatihan. Tuh, ning ngranayang. Dané liang. Angob, angob, titiang, Gusti Patih. Gusti Patih ngandikang sakadi sapunika, liang, liang kadi malih. Gusti Patih iriki Patih Agung, iriki ngamel jaga dados Patih. Gusti Patih, silakan ulun matur. Anu ketok rindik iku. Nah, Beli. Ya. Sesuka jelas dini dadi Prapatih. Dini di jagat Kediri Raja mangkéngkén. Aduh, rindik banyak itu wacana. Yén parindikan yang monit dan luwih jagaté. Sing kirangan pangan, sandang, malih papan, ya suba sedia. Yai banyak sang turut-turut. Prastiti bakti, kalau kita Sang Hyang Widi Wasa, apanya jagat Kediri Raja landung. Sayuwakti sakadi atur pendidikan punika mawinan banyak. Nénten purun. Rindik asapunika Gusti Patih. Silakan ulun mangkin. Mangkin ulun akan nyukawan. Ayo turun, turun. Bagian pun. Kita prapta tangkil semangkaya. Wah, inggih mamitan nugra titiang Ratu Gusti Patih. Tangkil sebengi kadi mangkin titiang niki. Wénten sané mabuat pisang. Wénten minakadi swalembada. Katur ring Gusti Patih. Dut. Sami serang-serang, Dut. Wantah puniki Gusti Patih. Wéntené puniki suara patra katur ring anggan Gusti Patih. Urusan Gusti Patih. Icén, icén, ané, Dut. Jangan Ratu. Oh, silakan ulun matur. Mapan ulun tan wenang ngawacén swala patra. Mapan ulun madepi. Ras. Hah? Pirengang baos dané, Tut. Ayu Sakti. Mapan dané madué ané madan raka beli sing itu. Sing panyanai. Gusti Patih ngwacén. Paling marah jalan jani tangkil Gusti Patih, Tut. Oh, silakan ulun matur piringan. Inggih, ya. Lah, mumpun kita wapaha maring kanang Karang Kepatihan. Inggih, yén sampun kadi asapunika. Baos atur Palungguh Cokor I Ratu. Bang Hyang durus-durus Ratu ngantosan Bang Hyang titiang menaken lakar Palungguh Cokor Ratu. Ratu makarua. Ayo, ya. Mangkin ulun ajak tan maringkan. Ayo, terus, terus.